Le nom qui restaure. Der Name, der wiederherstellt. Le nom qui donne la joie. Der Name, der Freude gibt. Le nom qui sauve. Der Name, der rettet. Élève son nom. Erhebe seinen Le nom Namen. qui est puissant, c'est le nom de Der Jésus. Name, der mächtig ist der Name Jesu. Seigneur, nous t'élèvons, te rendons gloire. Namen hoch erheben, o Herr. Über mein Leben will ich deinen Namen erheben. Über diese Gemeinde will ich deinen Namen erheben. Oh, Herr Jesus, n'a été capable de faire. der Name, der uns gegeben wurde. Brise de chair, Oh, Herr, der Name, der uns befreit situation, von allem le nom qui restaure, aller Sünde, ce von nom, aller nous Gefangenschaft. l'invoquons ce soir. Das ist der Name Nous ne Jesu. sommes pas ici juste Sei pour hoch erhoben, voilà, Jesu. nous faire Sei des exemples. hochgepriesen, Non, Jesu. Seigneur, nous sommes là pour vivre la Was für ein puissance wunderbarer du nom Name. de Jésus. Es wurde uns Nous sommes keinen là. Seigneur, nous te anderen disons gegeben. merci Herr, wir danken dir, parce que tu es là. weil du hier bist. Merci pour ta présence. Danke für deine Gegenwart. Saint-Esprit de Dieu, Heiligen Geist nous Gottes, voulons écouter ta parole. wir wollen dein Wort Et hören. parle-nous, Sprich zu uns, enseigne-nous lehre au uns. nom de Jésus. Im Namen Jesu. Amen. Amen. On peut s'asseoir, on acclame pour Lass le uns Seigneur. uns hinsetzen und einen Applaus dem Herrn Acclame pour le schenken. Seigneur. Einen Applaus dem Herrn schenken. Dem Il Herrn, est nicht dem merveilleux. Pastor. Vous pouvez vous asseoir. Setzt euch wieder hin. Merci beaucoup. Dankeschön. Aujourd'hui, nous allons continuer encore pour notre enseignement. Heute De dons führen wir spirituels. fort unsere Lehre über die geistlichen Gaben. Nous avons commencé cet enseignement et jusque-là, on est toujours dans les séries de cet enseignement. Wir sind immer noch in der Predigtreihe über die geistlichen Gaben bisher. Nous sommes toujours dans le chapitre de base ou notre verset de base de 1 Corinthiens chapitre 12. Wir sind immer noch in unserem Basistext für diese Predigtreihe und das ist in 1. Korintherbrief Kapitel 12. Mais aujourd'hui, moi, je vais lire dans le verset 7 jusqu'à 11. Heute werde ich aber vom Vers 7 bis 11 lesen. Mais notre thème, c'est tout le chapitre de 1 Corinthiens chapitre 12. Aber unser Thema oder Basistext ist den ganzen Kapitel von 1. Korintherbrief 12. Moi, je vais lire seulement le verset 7 jusqu'à 11 aujourd'hui. Aber heute beziehe ich mich nur über den Vers 7 bis 11. Je lis au nom de Jésus. Lies im Namen Jesu. Or, à chacun la manifestation de l'Esprit est donnée pour l'unité commune. En effet, à l'un est donnée par l'Esprit une parole de sagesse, à l'autre une parole de connaissance, selon le même Esprit. À un autre la foi, par le même Esprit. À un autre le don de guérison, par le même Esprit. À un autre le don d'opérer les miracles, à un autre la prophétie, à un autre le discernement des esprits, à un autre la diversité des langues, à un autre l'interprétation des langues. Un seul et même esprit opère toutes ces choses, les distribuant à chacun particulier comme il veut. Also 1. Korintherbrief Kapitel 12, Vers 7 bis 11. Ist was mit meinem Mikro? Jedem aber wird die Offenbarung des Geistes zum Nutzen gegeben. Denn dem einen wird durch den Geist das Wort der Weisheit gegeben, einem anderen aber das Wort der Erkenntnis nach demselben Geist, einem anderen aber Glauben in demselben Geist, einem anderen aber Gnadengaben der Heilungen in dem einen Geist, einem anderen aber Wunderwirkungen, einem anderen aber Weissagung, einem anderen aber Unterscheidungen der Geister, einem anderen verschiedene Arten von Sprachen, einem anderen aber Auslegung der Sprachen. Dies alles aber wirkt ein und derselbe Geist und teilt jedem besonders aus, wie er will.
Amen. Que le Seigneur soit béni pour sa parole. Der Herr sei gepriesen für sein On Wort. peut acclamer pour la Ein parole de Applaus Dieu. zu dem Wort Gottes. Nous avions parlé les dons spirituels à long et en large. Wir haben wirklich in der Breite und Tiefe über die geistlichen Gaben gesprochen. Ma préoccupation la plus importante pour enseigner, c'est de voir ces enseignements que nous enseignons et tantôt de faire grandir les gens. Also wirklich meine Sorge, wenn wir lehren, ist einfach Wachstum zu sehen daraus in verschiedenen Leben. Voilà pourquoi prenez vraiment les enseignements que nous enseignons à cœur et s'il fallait prendre la note, prenez la note. Deswegen lege ich euch wirklich zu Herzen, wirklich aufmerksam diese Lehren aufzunehmen und wenn möglich ist, sogar niederzuschreiben. Nous avions parlé les dons spirituels qui sont liés à notre salut. Wir sprachen über die geistlichen Gaben, die mit unserer Errettung verbunden sind. Et nous sommes maintenant dans la deuxième dimension ou catégorie de dons, les dons spirituels pour le service. Und jetzt sind wir auf der zweiten Arten der geistlichen Gaben, die Gaben für den Dienst sind. Les dons spirituels pour le service. Die Gaben, also die geistlichen Gaben für den Dienst. Les dons, c'est un cadeau, Die Gabe ist ein Geschenk. une faveur imméritée. Also einfach eine Gunst, die nicht verdient wurde. C'est quelque chose que quelqu'un n'a pas mérité. Es ist etwas, das jemand nicht verdient hat. C'est une capacité surnaturelle donnée par Dieu à une personne pour l'accomplissement du service de Dieu. Es ist eine übernatürliche Fähigkeit, die Gott einer Person gibt zur Erfüllung eines Dienstes oder einer Aufgabe. Ce sont des cadeaux de Dieu. Es sind Geschenke Gottes. Mais dans 1 Corinthiens chapitre 12, Aber in 1. Korinther Kapitel 12 ici on est tenté de parler de dons pour le service. spricht man hier über die Gaben für den Dienst. Et le distributeur, c'est le Saint-Esprit. Und der Verteiler davon ist der Heilige Geist selbst. La manifestation de dons a comme source le Saint-Esprit. Die Offenbarung der Gaben hat als Quelle der Heilige Geist. Et quand maintenant la source de dons spirituels est le Saint-Esprit, Also wenn jetzt die Quelle der Gaben der Heilige Geist ist, cela veut dire que toute personne qui a le Saint-Esprit normalement devait avoir les dann dons. bedeutet das, dass eigentlich jede Person, die den Heiligen Geist in sich trägt, sollte diese Gaben auch haben. Donc cela veut dire si tu as le Saint-Esprit, tu ne vis pas la manifestation de dons. Also dies bedeutet, wenn du den Heiligen Geist in dir hast, Ce n'est pas que aber keine Offenbarung der Gaben in dir hast, ce n'est pas que le Saint-Esprit ne veut pas te donner. bedeutet das nicht, dass der Heilige Geist dir nicht geben will. Nous allons arriver comment manifester les dons. Wir werden dazu kommen, wie einfach die geistlichen Gaben sichtbar werden. Nous avons déjà interprété le don de la sagesse. Wir haben schon darüber gesprochen, was die Gaben der Weisheit Quel sind. don qu'on a interprété? Welche haben wir noch auch erwähnt? Rapidement, quel don Sehr encore? schnell. Also die Le don de Weissagung, la prophétie. Parole de connaissance, la diversité Also des die- langues. die Erkenntnis, also die Gabe der Erkenntnis und auch der Sprachen sowie auch die Auslegung der Sprachen. Les dons vocaux, nous avons parlé des dons vocaux. Also wir haben über die Gaben, die mit der Sprache zu tun Nous avons haben. parlé de la parole de la connaissance, Also das Wort der Erkenntnis, la parole de sagesse also ein Wort der Weisheit et la prophétie. und die Weissagung. Aujourd'hui, nous allons continuer. Heute führen wir fort. Je veux parler les dons de discernement. Heute sprechen wir über die Gabe der Unterscheidungen der Geister. Nous avions lu ça ici, Das haben wir hier auch dans 1 gelesen. Corinthiens, le chapitre 12. In diesem Kapitel, 1. Korinther Kapitel 12. Nous avions lu ça à partir du verset 8. Und das ist ab dem Vers 8. Parole de sagesse, parole de connaissance, la foi, don d'opérer des miracles, prophéties, diversité de langues, le discernement. Dans le chapitre 10, on parle le don de discernement. Und im Vers Dans le 10, verset 10, im Vers 10 spricht man da über die Gabe der Unterscheidungen der Geister. donc dit
à un autre le discernement des esprits. Hier steht es genau, einem anderen aber Unterscheidungen der Geister. Le don de discernement des esprits. Die Gabe der Unterscheidungen der Geister. Pourquoi ces dons? Warum gibt es überhaupt diese Le Gabe? don de discernement des esprits, Die Gabe der Unterscheidungen der Geister c'est un don surnaturel ist eine übernatürliche Gabe, qui dévoile l'esprit qui agit dans une personne. die einfach offenbart den Geist, der wirkt in einer Person. Le don de discernement, Die Gabe der Unterscheidungen c'est der un don Geister surnaturel ist eine übernatürliche Gabe, qui dévoile les esprits qui agissent dans une personne. die einfach offenbart den Geist oder die Geister, die am Wirken sind in einer Person. Le don de discernement, c'est un don très important pour le temps de la fin. Diese Gabe der Unterscheidungen der Geister ist eine sehr wichtige Gabe für diese Endzeiten. Lorsque vous n'avez pas le don de discernement, Wenn ihr die Gabe der Unterscheidungen nicht habt, à ce temps de la fin, vous pouvez tomber dans les pièges de l'ennemi. in dieser Endzeiten könnt ihr wirklich in die Falle des Feindes fallen. Même dans l'église que vous pouvez aller prier, Sogar auch in eine Gemeinde, wo ihr beten gehen könnt, vous devez savoir si c'est l'église de Dieu ou pas. müsst ihr wissen, ob es eine Gemeinde Gottes ist oder C'est le nicht. don de discernement qui va vous donner cette grâce de comprendre là où vous êtes. Allein durch die Gabe der Unterscheidungen könnt ihr unterscheiden oder verstehen wirklich, ob es eine Gemeinde Gottes ist oder nicht. Le message qui est prêché dans les églises, Die Lehren in diese Gemeinden könnt ihr dadurch auch de unterscheiden. l'avantage de celui qui a le don de discernement, Der Vorteil für denjenigen, der diese Gabe der Unterscheidungen besitzt, ça lui permet de dévoiler le dévoilement de l'esprit qui agit à une personne ou à un lieu. hilft es dieser Person wirklich zu verstehen oder zu begreifen, was für einen Geist oder die Geister, die am Wirken sind in einer Person oder an einem Ort. Parce que l'esprit qui agit à une personne peut amener la confusion. Denn der Geist, der am Wirken ist in einer Person, kann zu einer Verwirrung führen. Aujourd'hui, oui, la Bible dit que vous les reconnaîtrez par leurs fruits. Ja, die Bibel sagt uns, ihr werdet sie erkennen durch ihre Früchte. Mais parfois, aujourd'hui, nous voyons quelqu'un qui a plein d'amour, qui est bien bon, mais oh, c'est un sataniste. Aber heutzutage können wir feststellen, dass wir Menschen sehen, die so gütig sind, aber die wirklich Satanisten sind. Il y a les fruits que nous voyons très beaux, ou très, c'est clair, c'est vraiment bien en voyant. Mais quand tu perces à l'intérieur, il peut avoir les asticots. Also es gibt auch Früchte auf Bäume, die wir sehen, die sehen so gut aus, wirklich sehr hell, sehr gesund, aber wenn du dann aufschneidest, kannst du auch da Würmer finden. Qui a déjà cueilli des mangues dans une manguière, à une manguière? Wer hatte schon mal Mangos gepflückt auf Il y a einem des Baum? mangues, tu vois vraiment, c'est vraiment bien brune, c'est vraiment clair. Mais quand tu coupes à l'intérieur, tu fais à l'intérieur, tu vois les asticots à l'intérieur. Also wir haben diese Erfahrung mit Mangos sehr oft gehabt, dass wir wirklich sehr schön aussehende Mangos gesehen haben. Du hast gepflückt, aber wenn du dann geöffnet hast, da waren Würmer drin. Alléluia. Amen. Je viens prier que le Saint-Esprit te donne ce don de discernement afin de ne pas tomber dans la confusion. Ich bete, dass der Heilige Geist wirklich dir diese Gabe der Unterscheidungen gibt, damit du nicht in Verwirrung landest. Acclame pour le Ein Seigneur. Applaus zu dem Herrn. L'esprit qui agit à des personnes peut amener la confusion. Der Geist, der am Wirken ist in Personen, kann zu einer Verwirrung führen. C'est un don. Le don de discernement te permet d'identifier ce qui agit à la personne ou l'esprit qui anime la personne. Also nochmal, diese Gabe der Unterscheidungen hilft dir wirklich zu erkennen, welcher Geist ist am Wirken in einer Person. Donc c'est un don qui permet l'identification de quel esprit s'agit-il. Mit dieser Gabe kannst du einfach identifizieren, welcher Geist ist gerade jetzt am Wirken. Parce que nous pouvons avoir trois façons des esprits qui agissent dans la personne. Denn es könnte 3 Arten von Geister geben, die am Wirken sind in einer Person. Premièrement, ça peut être l'esprit de cet homme qui agit.
Als erstes könnte es der Geist der Person selbst, die am Wirken ist. L'esprit de l'homme lui-même peut agir dans l'homme. Der Geist, Est-ce qu'il y a la possibilité pour enlever le bruit? Was? Porter. Ok, donnez le protocole. On a craint pour le Ein Seigneur. Applaus zu dem Herrn, weil die kleine Sängerin da, dass man die Lösung für sie findet. Dans le discernement des esprits, nous avons 3 dimensions des esprits. Also in dieser Gabe der Unterscheidungen der Geister gibt es 3 Arten von Geistern, die man unterscheiden soll. Premièrement, ça peut être l'esprit de la personne qui agit. Als erstes könnte es den Geist der Person selbst, die am Handeln ist. Deuxièmement, ça peut être le démon qui agit dans la personne ou le diable. Zweitens könnte es Dämonen oder der Teufel, der am Wirken ist in der Person. Et troisièmement, l'esprit de Dieu. Und drittens der Geist Gottes. Je vais commencer d'abord lorsqu'il s'agit de l'esprit de l'homme lui-même. Ich fange erstmal mit dem Geist des Menschen selbst an. Luc chapitre 22, le verset 42. Lukas Kapitel 22, Vers 42. Le Seigneur Jésus-Christ est venu pour mourir à la croix, Der Herr Jesus Christus kam, am Kreuz zu sterben, afin que nous soyons sauvés. damit wir errettet werden. Ça, c'est la mission que le Christ est venu accomplir sur la terre. Das war die Mission, die Jesus Christus auf der Erde erfüllen sollte. Mais quand Jésus-Christ pense à la croix, Aber als Jesus Christus an das Kreuz dachte, il regarde ce qui lui devait arriver. er betrachtete, was auf ihn kommen sollte. Là, il agit comme un homme. Da handelte er wie ein Mensch. Je serai humilié. Ich werde gedemütigt werden. Mon pote Pierre va me renier 3 fois. Mein Freund Petrus wird mich 3-mal verleugnen. Les gens que j'ai guéris vont me renier. Die Menschen, die ich geheilt habe, werden mich verleugnen. Les gens que j'ai créés vont cracher sur moi. Die Menschen, die ich erschaffen habe, werden auf mich spucken. Toutes ces pensées spéculaient dans la tête de Christ. All diese Gedanken kamen im Kopf Christus. C'est comme ça, il dit à son père, So sagte er zu seinem Vater, s'il y a la possibilité de m'éloigner, se coupe. Ça te coupe. wenn es die Möglichkeit gibt, diesen Kelch von mir fernzuhalten. Cette pensée ne venait pas de Dieu. Dieser Gedanke plaît, kam soyez nicht von concentrés. Gott. Cette pensée ne venait pas de Dieu. Dieser Gedanke kam nicht von Gott. Papa, tu peux prendre l'enfant là. Amen. Cette pensée que Christ ne venait pas de Dieu. Am Kreuz. Afin que moi et toi nous soyons sauvés. Damit du und ich errettet werden. Parce que les prophètes n'ont pas pu réaliser le salut de l'humanité. Weil die Propheten nicht die Errettung der Menschheit erfüllen konnten. Tous les sacrifices qui ont été faits dans l'Ancien Testament n'ont pas permis le salut de l'homme. All die Opfer, die gegeben wurden im Alten Testament, konnten nicht die Menschen erretten. Voilà pourquoi Dieu a envoyé son Fils unique afin de mourir à la croix. Darum hat Gott wirklich sein einziger Sohn ans Kreuz geschickt, damit er stirbt. Pour que l'homme soit sauvé. Damit der Mensch errettet wird. Alors maintenant, Christ, Also jetzt Christus, il arrive presque là où il devait accomplir la mission. kommt jetzt fast am Ziel seiner Mission. Il demande à Dieu si c'est possible d'éloigner la coupe. Dann sagt er, oh Gott, bitte, könntest du wirklich diesen Kelch von mir fernnehmen? Les pensées là ne venaient pas de Dieu, Diese Gedanken kamen nicht von mais c'était ses propres pensées. sondern seine eigenen Gedanken. Alléluia. Amen. Ça, c'est l'esprit de l'homme qui agit en l'homme. Das ist der Geist des Menschen, der am Wirken war im Mais gloire Menschen. soit rendue à Dieu. Aber der Herr sei verherrlicht. Après, il a dit, Danach sagte non er, pas ma volonté, nicht aber mein mais Wille, que ta volonté soit faite. sondern dein Wille geschehe. En quelque sorte, sa volonté à lui, Das heißt, sein Wille selbst il a abandonné, il a laissé que le Père puisse accomplir sa hat volonté. er beiseite gelegt, damit der Wille des Vaters zur Erfüllung kommt. Il arrive des fois, ta volonté t'empêche de gêner, ta volonté t'empêche. Dieu veut que tu puisses faire quelque chose pour lui, mais ta volonté dit non.
Also manchmal erlebst du, dass dein Wille dich daran hindert, dies oder jenes zu tun. Zum Beispiel willst du fasten, dein Wille sagt nein. Der Vater will, dass du dies oder jenes tust, aber du schaffst das nicht. Tu veux prier, dis que non, regarde les statuts des gens. Du willst beten, aber dein Wille sagt nein, schau doch mal die Status auf Papa, ce n'est WhatsApp. pas le diable, c'est toi. Manchmal ist es nicht der Teufel, sondern du selbst. Et voilà pourquoi le don de discernement t'aide maintenant à identifier ces pensées, cette volonté vient d'où? Est-ce que c'est moi ou bien c'est la vient de Dieu? Deswegen hilft dir in solchen Fällen wirklich der Geist, also diese Geist der Unterscheidungen der Geister wirklich zu begreifen. Diese Gedanken kommen nicht von Gott, sondern von mir selbst. Comme Christ avait le don de discernement, Da Christus diese Gabe der Unterscheidungen hatte, il s'est rattrapé directement. hat er sich wieder schnell Je viens zusammengefasst. prier pour toi ce Ich soir. bete für dich heute À maintes Abend. fois que tu fuis la volonté de Dieu pour faire ta volonté, que tu te rattrapes au nom de Jésus. Dass jedes Mal, wo du wirklich fliehen willst vor dem Willen Gottes, dass du schnell wieder zurückkommst, um den Willen Gottes zu erfüllen. Parce Im que la Namen volonté Jesu. de Dieu, lorsque tu l'accomplis, il y a une bénédiction qui est liée à l'accomplissement de la volonté de Dieu. Denn der Wille Gottes, wenn du es erfüllst, gibt es immer eine Segnung, die damit verbunden ist. Voilà pourquoi le Seigneur a dit à Samuel, l'obéissance vaut mieux que les sacrifices. Darum sagte Gott zu Samuel, dass wirklich Gehorsam besser ist als Opfergaben. Deuxième dimension, je dis, s'il s'agit sur l'esprit de démon ou de diable qui anime la personne. Also die zweite Art der Geister, die man unterscheiden soll, ist einfach, ob es die Dämonen sind oder der Teufel, der am Wirken ist. Matthieu chapitre 16, verset 21 à 23. Matthäus Kapitel 16, Vers 21 bis 23. On peut lire rapidement. Wir lesen schnell vor. Matthäus Kapitel Matthieu, Chapitre 16, Vers 21 bis 23. À partir de ce moment, Jésus commença à exposer à ses disciples qu'ils devaient se rendre à Jérusalem. Il subit de cruelles souffrances de la part des responsables du peuple, des chefs, des prêtres et des spécialistes de la loi. Être mis à mort et ressuscité le troisième jour. Alors Pierre le prit à part et se mit à lui faire des reproches. Que Dieu t'en préserve, Seigneur, cela ne t'arrivera pas. Mais Jésus se retournant, lui dit, arrière Satan, éloigne-toi de moi, tu es pour moi un obstacle, car tes pensées ne sont pas celles de Dieu, ce sont les pensées toutes humaines. Vous avez compris? Von Oui, der Mama. Zeit an begann Jesus seinen Jüngern zu zeigen, dass er nach Jerusalem hingehen müsse und von den Ältesten und hohen Priestern und Schriftgelehrten vieles leiden und getötet und am dritten Tag auferweckt werden müsse. Und Petrus nahm ihn beiseite und fing an, ihn zu tadeln, indem er sagte, Gott behüte dich, Herr. Dies wird dir keinesfalls widerfahren. Er aber wandte sich um und sprach zu Petrus, geh hinter mich, Satan. Du bist mir Anstoß, denn du sinnst nicht auf das, was Gottes, sondern auf das, was der Menschen ist. Amen. Amen. Si tu as compris, acclame pour le Seigneur. Wenn du verstanden hast, einen Applaus zu dem Herrn. J'ai dit quoi? Ici, il s'agit de quoi? Worum geht es hier? Le pensée du diable. Die S'il Gedanken des s'agit Teufels. l'esprit qui agit à la personne, si c'est le diable. Also der Geist, der hier am Wirken war, in dieser Person, war der Teufel selbst. Nous voyons ici, Jésus n'a pas dit à Pierre, éloigne-toi de moi, Pierre. Also wenn ihr hier seht, hatte Jesus nicht zu Petrus gesagt, halte dich fern von mir, Petrus. Ici, le nom de Pierre a changé. Hier änderte sich der Name Petrus. Éloigne-toi de moi, Satan. Er sagte, geh weg von mir, Satan. Le Satan n'était pas Pierre physique, Der Satan war nicht Petrus als physischer Mensch, mais l'esprit qui animait Pierre à ce moment, sondern der Geist, der ihm am Wirken war in Petrus in dem c'était le Zeit, diable. das war der Teufel Ce n'est selbst. même pas des démons, mais le diable en personne. Nicht mal Dämonen, sondern der Teufel selbst. Parce que empêcher la mort de Christ ne bénéficiait pas aux démons, mais a bénéficié au diable qui devait rester toujours vainqueur sur la terre. Denn der Tod Christus am Kreuz würde einfach nicht für
für den Teufel vorteilhaft sein, sondern es würde eher nachteilhaft sein. Normalerweise, wenn Christus nicht sterben würde, würde er weiterhin Sieger auf der Erde Mais les sein. intentions de Pierre n'étaient pas mauvaises. Aber die Gedanken Petrus waren doch nicht schlecht. Il a exprimé son amour. Er hat einfach seine Liebe ausgedrückt. Le maître commence à expliquer, on va m'amener, on va me fouetter, on va me torturer, après on va me tuer. Der Meister fing an zu erklären, dies wird mir geschehen, man wird es mit festhalten, wird mich töten und dies und jenes. Mais Pierre veut rester avec son maître, ne veut pas voir son maître humilié et mourir. Und Petrus wollte aber nicht, dass der Meister stirbt, dass er gedemütigt wird. Er will mit ihm bleiben. Faites attention avec les intentions des gens. Also passt auf, was die Gedanken der Menschen sind. Les bonnes intentions des gens ne sont pas toujours bonnes pour toi. Gute Gedanken der Menschen bedeuten nicht immer, dass es auch gute Sachen sind für dich. Mais il faut savoir discerner cette intention et quel sera le résultat de cela. Sondern vielmehr sollst du wirklich unterscheiden können, was es bringen soll oder welche Ergebnisse davon führen werden. Alléluia. Amen. Donc ici, il s'agissait du diable qui animait Pierre. Also hier ging es um den Teufel, der am Wirken war in Petrus. Nous avons aussi des gens à côté de nous. Wir haben auch Menschen um uns herum. Parfois, le diable les anime Manchmal gebraucht sie der Teufel auch, pour nous détruire ou nous empêcher parfois d'aller de l'avant. um uns zu zerstören oder uns daran zu hindern, Mais voranzukommen. le don de discernement Aber die Gabe der va Unterscheidungen te faire der Geister discerner. wird dir helfen zu Et unterscheiden. voilà pourquoi tu dois comprendre. Und darum musst du verstehen. La Bible dit dans Éphésiens chapitre 6, Die Bibel sagt in Epheser Kapitel 6, notre combat n'est pas le combat de la chair ni du sang. unser Kampf ist nicht ein Kampf im Fleisch oder Blut. Lorsque le Seigneur parlait à Pierre, Als der Herr zu Petrus sprach, il a parlé à l'esprit qui animait Pierre. sprach er zu dem Geist, der am Wirken war in Petrus. Parce que tu peux détester ton frère ou ta soeur. Denn sonst wirst du deinen Bruder oder deine Schwester hassen. Ce n'est pas la personne, mais c'est l'esprit qui anime la personne qui est le Amen. problème. Es ist nicht die Person, sondern der Geist, der am Wirken ist in der Person, der das Problem ist. Les dons du discernement. Die Gabe der Unterscheidungen. Je ne savais pas qu'on va dire si ça comme ça. Ich wusste nicht, dass wir so viel Zeit damit nehmen Et werden. troisièmement, je parlais s'il s'agit de l'esprit de Dieu qui anime la personne. Und jetzt rede ich über die dritte Art vom Geist, die am Wirken ist in der Person, der Heilige Geist selbst. Avant même d'arriver là, si tu rentres dans l'Ancien Testament, dans le Jérémie chapitre 23, le verset 16, Aber bevor wir dahin kommen, geh mal zurück im Alten Testament in Jeremia Kapitel 3, Vers 16. 20, verset 16. Okay, also Donc Jeremia là, on parle de 23. faux prophètes, Da spricht man über falsche Propheten, animés par l'esprit du diable qui prophétisait. die einfach, bei denen falsche Geister am Wirken waren und die prophezeiten dadurch. Quand les prophètes de Baal prophétisaient dans l'Ancien Testament, ils prophétisaient avec quel esprit? Die Propheten Baals, als sie weissagten im Alten Testament, mit welchem Geist haben sie Qui a weissgesagt? la réponse? Wer hat die Antwort? Oui. Avec l'esprit de mensonge, Den le Baal, Geist c'est der un Lüge. Dieu. Der Geist der Lüge, Inspiré par le diable, inspiriert durch den Teufel, il prophétisait. die weissagten. Et jusqu'aujourd'hui, nous avons aussi des gens qui prophétisent, mais la prophétie ne vient pas de Dieu. Und bis heute haben wir Menschen, die weissagen, aber die stammen nicht von Gott selbst. Je ne dis pas toutes les prophéties ne viennent pas de Dieu. Aber ich sage nicht, dass alle Weissagungen nicht von Gott stammen. Ici, on parle de prophètes qui prophétisaient, Hier spricht man von Propheten, die mais les weissagten, prophéties ne venaient pas de Dieu. aber ihre Weissagungen stammen nicht vom Moi-même, Geist j'ai déjà vu Gottes. aussi beaucoup. Und ich habe selbst schon einiges erlebt. Nous parlons maintenant de troisième dimension, si l'esprit qui agit à la personne vient de Dieu. Und jetzt wollen wir reden, ob dieser Geist, der am Wirken ist in der Person, von Gott stammt. Matthieu chapitre 16, le verset 16 à 17. Matthäus Kapitel 16, Vers 16 bis 17. Lorsque le Seigneur a posé à ses disciples la question, Als der Herr die Frage stellte an seine Jüngern, qui suis-je moi, le Fils de l'homme?
Wer bin ich, der Sohn, der Menschensohn? Qu'est-ce que les gens disent que je suis? Was sagen denn die Leute, wer ich bin? Les autres disent que tu es Jérémie. Manche sagten, du bist der Les Jeremia. autres disent que tu es Élie. Manche sagen, du bist Elia. Les autres disent que tu es l'un des prophètes. Oder einer der Propheten. Après, le Seigneur demandait, et vous-même, Und dann fragte der Herr, und ihr selbst, qu'est-ce que vous discernez de moi? was unterscheidet ihr von mir? C'est là où Pierre dit, Da sagte dann Petrus, tu es le Messie, du bist der le Messias, Fils de Dieu vivant. der Sohn Gottes. Là maintenant, l'Esprit de Dieu agit en Pierre. Und da wirkte der Geist Gottes in Petrus in dem Moment. Pierre, c'était vraiment un bon disciple. Petrus war wirklich ein guter Jünger. La même personne qu'on dit que loin de moi Satan, Dieselbe Person, zu der man sagte, geh hinter mir, Satan. et si maintenant il gagne, Hier jetzt hat er gewonnen. le Seigneur Jésus lui dit, Der Herr Jesus sagte zu ihm, ce que tu as dit das, was du gesagt ne hast, vient pas de toi, stammt nicht von dir, même pas du diable, noch nicht mal vom mais c'est Teufel, mon Père. sondern von meinem C'est Vater. mon Père dans le ciel Es ist mein Vater im qui te l'a Himmel, révélé. der dies dir Je offenbart vais hat. prier pour toi Ich werde für dich que beten, l'Esprit de dass Dieu der Geist commence à Gottes te révéler des choses que les autres ne connaissent pas. anfängt, dir Sachen zu offenbaren, die andere nicht kennen. Là où les autres sont aveugles, toi tu vas voir. Da, wo andere blind sind, dass du sehen kannst. Là où les autres ne comprendront pas, toi tu comprendras facilement. Da, wo andere nicht verstehen werden, dass du es leicht verstehen kannst. À cause de l'Esprit de Dieu. Wegen dem Geist Gottes. Alléluia. Amen. Celui qui a le discernement n'attend pas toujours de rêve pour comprendre là où il se trouve. Derjenige, der diese Gabe der Unterscheidungen hat, wartet nicht immer auf Träume, um zu begreifen, wo befinde ich mich Mais gerade. quand il se retrouve dans un lieu dangereux, Aber wenn er sich in einem gefährlichen Ort befindet, il va identifier directement wird er sofort das que merken, je suis à un danger. dass ich vor einer Gefahr stehe. Alléluia. Amen. Amen, amen, amen. Amen. J'ai tellement de témoignages pour ça. Ich habe so viele Zeugnisse darüber. Il y a beaucoup d'endroits que je suis parti. Es gibt viele Orte, wo ich mich befand, Le don de discernement m'a aidé. wo die Gabe der Unterscheidungen mir sehr geholfen hat. Et même avec qui que tu dois marcher, Und sogar auch mit wem du unterwegs le bist. don de discernement est très important. Die Gabe der Unterscheidung ist auch wichtig. Parce que nous avons deux personnes dans notre vie. Denn wir haben zwei Personen in unserem Leben. Une personne qui peut venir comme une bénédiction. Eine Person, die kommen kann als eine Segnung, Une personne qui peut venir comme une malédiction. oder eine Person, die als Verdammnis kommen kann. Amen. Amen. Je vais me limiter avec le don de la puissance. Ich werde jetzt mit der Macht, also die Gabe der Macht aufhören. Le don de la puissance. Die Gabe der Macht. Le don de la puissance, c'est quoi? Was sind denn diese Gaben? C'est la manifestation Es ist die Offenbarung ou la démonstration de la puissance par la parole de Dieu. oder die Verwirklichung der Macht Gottes, En accomplissant de grandes choses, des signes et des prodiges. indem man Zeichen und Wunder verwirklicht. C'est ça le don de la puissance. Das sind die Gaben der Macht. C'est un don surnaturel Eine übernatürliche Gabe ist es, qui est là pour la manifestation de la puissance de Dieu. die einfach da ist, um die übernatürliche Kraft Gottes sichtbar zu En machen. accomplissant des signes et des prodiges. Und dadurch sieht man Zeichen und Wunder. Acte chapitre 10, le verset 38. Apostelgeschichte Kapitel 10, Vers 38. La Bible dit ceci. Da sagt die Bibel Folgendes. Vous avez comment Dieu a oint du Saint-Esprit et de force Jésus-Christ de Nazareth, qui allait de lieu en lieu faisant du bien et guérissant tous ceux qui étaient sous l'emprise du diable, car Dieu était avec lui. Jesus von Nazareth, wie Gott, ich fange früher an. Ihr kennt die Sache, die angefangen von Galiläa durch ganz Judäa
hingeschehen ist nach der Taufe, die Johannes predigte, Jesus von Nazareth, wie Gott ihn mit Heiligem Geist und mit Kraft gesalbt hat, der umherging und wohltat und alle heilte, die von dem Teufel überwältigt waren, denn Gott war mit ihm. Le don de la puissance Die Gaben der Macht vient prouver la parole de Dieu de la vérité. kommen, einfach das Wort Gottes als Wort des Wahrheit zu bestätigen. Vient faire aussi la différence de quel type de Dieu que tu sers. Oder auch den Unterschied zu machen, was für eine Art Gott dienst du denn? Voilà pourquoi Paul a dit ça dans 1 Corinthiens chapitre 2, le verset 4 à 5. Deswegen sagte das Paulus in 1. Korinther Kapitel 2, Vers 4 bis 5. Ma prédication ne se repose pas dans le discours vain, Meine Predigt ist nicht einfach in leere Predigten, mais par la démonstration de l'Esprit ainsi que de miracles. sondern in der Offenbarung des Geistes durch Zeichen und Wunder. La foule suivait Jésus. Die Menge folgte Jesus, C'est parce qu'ils savaient que Jésus guérit, weil sie wussten, dass Jesus heilt. Jésus ressuscite. Jesus bringt die Toten wieder aufstehen. D'autres moments, il devient boulanger. Manchmal wird er zum Bäcker. Il nous donne le pain à manger. Er gibt uns Brot zu essen. Il y a un jour même, Jésus a réprimandé certaines foules qui le suivaient. Eines Tages hat er sogar eine Volksmenge ermahnt, die ihn folgte. Après la multiplication des pains, Nach der Vermehrung der Brote. la Bible dit que Jésus s'est déplacé, il a traversé de l'autre bord. Die Bibel sagt, dass Jesus ging auf die andere Seite des Wassers. Mais il y a des gens qui ont pris des bateaux pour suivre Jésus. Aber es gab Menschen, die Boote nahmen, um Jesus dahin auch zu folgen. Les jeunes, surtout les jeunes, je sais que ce sont des jeunes vraiment qui ont beaucoup suivi Jésus ce jour-là. Die Jugend, ich bin mir sicher, es war die Jugend, die wirklich am meisten Jesus folgte an dem Et des Tag. célibataires. Oder die Ledige. Il dit que non, il devient maintenant notre taux du jour. Und die sagten, ja, oh nee, wir sollen ihn folgen. On va manger gratuitement. Wir werden kostenlos essen. Mais quand Jésus les a vus, Aber als Jesus sie sah, il dit que maître, nous te cherchons. sagten sie, Meister, wir suchen dich. Ils l'ont appelé maître. Die sagten Meister zu ihm. Jésus les a dit que vous m'appelez maître. Jesus sagte, ihr nennt mich Vous Meister. ne me cherchez pas à cause de la parole ni de la vie. Ihr sucht mich aber nicht wegen dem Wort oder einfach dem Leben. Mais vous me cherchez parce que vous savez que moi je vais encore. Je suis boulanger, je vais vous donner le pain tous les jours. Sondern ihr sucht mich einfach nur, weil ihr im Kopf habt, dass ich ein Bäcker bin und euch wieder Brot schenken werde. Alléluia. Amen. L'homme ne vivra pas seulement du pain. Der Mensch will nicht allein vom Brot leben. La puissance, Die Macht ça fait la différence. macht den Unterschied. Le diable n'a pas peur des gens qui bavardent beaucoup, qui prient trop. Der Teufel hat keine Angst vor Menschen, die zu viel reden oder zu viel beten. Mais le diable a peur des gens qui ont la puissance de Dieu. Aber der Teufel fürchtet genau die Menschen, die die Macht Gottes in sich tragen. Alléluia. Amen. Et la puissance de Dieu est donnée normalement à tout le monde. Die Macht Gottes ist jedem verfügbar. Ce n'est pas seulement au pasteur. Nicht nur Pastoren. Marc 16, 17. Markus Kapitel 16, Vers 17. La Bible dit, voici les miracles qui accompagneront tous ceux qui auront cru à mon nom. Die Bibel sagt deutlich da, dies sind die Zeichen, die folgen werden, all diejenigen, die an meinen Namen glauben Le werden. Dieu que tu sers, Der Gott, den du c'est un Dieu dienst, tout puissant. ist ein allmächtiger La Gott. maladie ne le résiste pas. Die Krankheit widersteht ihm nicht. Le Dieu que tu sers, Den Gott, den du c'est un dienst, Dieu tout puissant. ist ein allmächtiger Le Gott. démon fléchit devant lui. Die Dämonen unterordnen sich vor ihm. Le Dieu que tu sers, Den Gott, den du dienst, il est capable même devant le poison de te guérir. der ist fähig, auch vor einer Gift dich zu heilen. Alléluia. Amen. La puissance de Dieu. Die Macht Gottes. La puissance de Dieu nous amène à accomplir ce que les autres ne peuvent pas accomplir. Die Macht Gottes führt uns dazu, das zu schaffen, was die anderen nicht geschafft haben. La victoire sur nos ennemis. Den Sieg über unsere Feinde. La puissance de Dieu. Die Macht Gottes. La guérison, la délivrance. Die Heilung, die Befreiung. La puissance de Dieu. Die Macht Gottes. L'évangile sans puissance, Also das Evangelium ohne Macht je peux appeler ça seulement la religion. kann ich einfach Religion nennen.
Dieu est esprit. Gott ist Geist Et Dieu est vivant. und Gott ist lebendig. Le même Dieu que le prophète Élie a servi. Denselben Gott, den den Prophet Elia diente. Le même Dieu qui a fendu la mer rouge. Derselbe Gott, der das Rote Meer in zwei Il agit teilte. encore. Der handelt noch. Tandis que l'évangile sera prêché, la puissance de Dieu sera toujours manifestée. Amen. Solange das Evangelium gepredigt wird einfach die Macht Gottes immer sich offenbaren. Les malades seront guéris. Die Kranken werden Les geheilt. sourds vont entendre. Die Stumme Le paralytique werden va sprechen. marcher. Die Gelähmten werden Et tu vas être laufen. délivré. Und du wirst auch Et befreit. aucun démon ne va te résister. Und kein Dämon wird dir widerstehen. Luc 10, 19. Lukas 10, 19, Jésus-Christ dit, da sagt Jesus voici, Christus. je vous ai donné l'autorité, le pouvoir. Schaut, ich habe euch die Autorität, die Macht Je gegeben. vous ai donné la puissance Ich habe euch die Macht de gegeben, marcher sur les scorpions, auf Dämonen zu de laufen, marcher sur le serpent auf Schlangen und Skorpionen zu laufen et sur toute œuvre de l'ennemi. und auf alle Mächte der Finsternis. Rien ne peut vous nuire. Und nichts wird euch geschehen. La puissance de Dieu. Die Macht Gottes. C'est Dieu qui donne la puissance. Es ist Gott, der die Macht C'est le gibt. Saint-Esprit qui donne la puissance. Der Heilige Geist ist derjenige, der die Ce n'est Macht pas gibt. un homme. Nicht ein Mensch. Avec Dieu, Mit Gott vous ferez des exploits. werdet ihr Wunder tun. Psaume 60, verset 14. Das ist Psalm 60, Le Vers Dieu que nous 14. servons, Denn Gott, den wir c'est un dienen, Dieu puissant. ist ein mächtiger Gott. Si tu n'as pas encore expérimenté la puissance de Dieu, demande-moi, je vais te dire. Wenn du noch nicht die Macht Gottes erfahren hast, frag mich, ich werde dir sagen. Demande-moi, je vais te dire. Frag mich, ich werde dir sagen. J'ai bu le poison, je vis. Ich habe die Gift getrunken und ich lebe noch. Si ce n'est que la guérison, je l'ai vu plusieurs fois. Wenn es um Heilung geht, habe ich schon so oft erfahren. Si ce n'est que les accouchements, j'ai tellement des homonymes, des femmes qui n'accouchaient pas avant. Wenn es um Fruchtbarkeit geht, ich kenne so viele Frauen, die unfruchtbar waren, aber heute Kinder haben. Il agit. Wirkt noch. Mets-toi debout. Steh bitte auf. Le Dieu que nous servons, c'est un Dieu puissant. Denn Gott, den wir dienen, ist ein mächtiger Gott. Il était hier, War gestern, il est aujourd'hui der ist et heute il est éternellement. und der ist auch ewiglich. Si tu crois, Wenn du glaubst, tu verras la gloire de Dieu. wirst du die Herrlichkeit Gottes C'est un Dieu erleben. puissant. Der ist ein mächtiger Gott. Nous avons parlé de deux dons aujourd'hui. Wir haben über 2 Gaben heute gesprochen. Le discernement Die Gabe der Unterscheidungen et le don de la puissance. und die Gabe der Macht. Pour servir Dieu, tu en as besoin. Um Gott zu dienen, brauchst du Et sie. tous ces dons que Dieu dispose, ce n'est pas pour toi, mais c'est pour lui servir. Und all diese Gaben, die Gott zur Verfügung stellt, ist nicht für dich selbst persönlich, sondern um ihm zu dienen. Les dons ne sont pas des propriétés privées, Gaben sind nicht persönlichen Besitz, mais Dieu dispose de dons pour le servir sondern die sind da, um ihm zu dienen et pour le bénéfice des autres. und auch zugunsten der anderen. Élève tes mains. Erhebe deine Hände. Dis à Dieu, Sag zu Gott, je vais manifester les dons spirituels. ich will die geistlichen Gaben in Que mir les dons sichtbar spirituels se sehen. manifestent à moi. Dass die geistlichen Gaben durch mich Je am vais avoir le Wirken sind. discernement Ich will die Gabe der Unterscheidung de der la Geister saison, haben. Für die des Jahreszeiten environnements, oder für die des Umfeld, gens. Donne-moi le don de discernement. damit ich unterscheiden kann, was Je veux Menschen, discerner. welche Menschen um mich herum sind. Afin de ne pas tomber dans les pièges de Damit l'ennemi. ich nicht in die Falle des Feindes fallen Commence à kann. prier, commence à Fang prier. an zu Prie que beten. le Seigneur te donne le discernement. Bete, dass der Herr dir die Gabe der Unterscheidungen gibt. Herr, ich danke dir, dass du mir diese Gabe zur Verfügung stellst. Dass es verfügbar ist, nicht nur für mich, aber für jeden Einzelnen, der an dich glaubt, oh Herr. Und ich brauche das so dringend. Wir brauchen das so dringend. In deinem Haus,
in dieser Je veux avoir Welt, le oh don Herr, de in discernement. diesen Endzeiten, oh Herr, Je wo veux wir nicht mehr discerner wissen, ta wo wir uns volonté. befinden, wo wir nicht mehr, Je veux Vater, avoir das le Gute von dem discernement. Bösen unterscheiden können, oh Herr, discernement, wo wir sogar Père. noch nicht mehr mal unterscheiden Tu vas können, avoir habe le ich einen Mann oder eine discernement, Frau le vor mir discernement. durch diese Transgender-Geschichte. vas avoir Vater, le gib mir discernement den des Geist der esprits Unterscheidung, dass ich unterscheiden le kann, oh Herr, discernement, wo ich meine Seigneur. Kinder hinschicke, dass ich veux unterscheiden discerner, kann, discerner, wo meine discerner. Kinder gewesen sind, dass ich Seigneur, selbst je te unterscheiden prie, kann, wo donne-moi ich le mich discernement. gerade befinde, in welchen Halleluja. Umständen ich bin, was ich tun soll, was ich, oh Amen. Herr, tun soll. On s'assoit, on Amen. acclame le Seigneur. Lass uns hinsetzen und dem Herrn einen Applaus Acclame le geben. Seigneur. Einen Applaus. Acclamez, Ein l'acclamez. Applaus zu dem Herrn.